Мысатыу ӏофшӏапӏэу Адыгэ медиаплатформэм илъэсым ехъугъэу мультфильмхэр адыгабзэкӏэ зэредзэкӏых. Япроектэу «Сабыйхэм апай» зыфиӏорэм ӏофшӏэнымкӏэ ыкӏи социальнэ хэхъоныгъэхэмкӏэ игрант къыхьыгъ, къеӏуатэ Гъукӏэлӏ Сусанэ. Мыекъуапэ икӏэлэцӏыкӏу ӏыгъыпӏэу Жъогъобыным адыгабзэмкӏэ тхьамафэм егъэджэн сыхьат заулэ щызэхащэ. Джы десэхэр кӏэлэцӏыкӏухэм апаекӏэ гъэшӏэгъон дэдэ хъугъэх, сыда пӏомэ адыгабзэкӏэ мультфильмхэм яплъых. Сериалэу «Мышъэ-мышъэ цӏыкӏухэр» зыфиӏорэр ашӏогъэшӏэгъон, сыда пӏомэ сабыйхэм ежьхэм ашӏогъэшӏэгъоныр ары зэплъыщтхэр нахь о узфаер арэп. Мы ӏофыгъор рахьыжьагъэр дэгъу, ссылкэхэри къытатыгъэх, родительхэми афэдгъахьыгъэх. Унагъом щеплъынхэкӏи ар шӏогъэшхоу щыт, тэри кӏэлэцӏыкӏу ӏыгъыпӏэм ар джащ фэдэу ӏэпыӏэгъушхо тиӏ. Адыгабзэм изэгъэшӏэн нахь игъэкӏотыгъэу зыщызэхэщэгъэ кӏэлэцӏыкӏу ӏыгъыпӏэ 70 Мыекъуапэ щэлажьэ. Адыгэ медиаплатформэм адыгабзэкӏэ зэридзэкӏырэ мультфильмхэр ащ лъыпытэу ахэмэ аӏэкӏахьэ. Сэбыбы! Сэбыбы! Ары, сыкъызыхъугъэ мафэр ары. Ыпэрапшӏэу адыгабзэкӏэ зэрадзэкӏы, нэужым макъэ кӏалъхьэ ыкӏи видеом рагъэкӏужьы. Мы ӏофым куп ин дэлажьэ, зэдзэкӏакӏохэр, артистхэр, монтаж зышӏхэрэр ащ хэтых. Гущыӏэм пае адыгэ лъэпкъ театрэм иартисткэу Тхьакъохъо Мэрджанэ мультфильмхэм ымакъэ акӏелъхьэ ыкӏи амакъэри тыретхэ. Зэзгъэшӏагъэ компьютерым иӏофи зэрэтептхэщтыри, макъэр зэрэбгъэуцутыри, джы тестхэ къодыер арэп, ӏоф ядэсэшӏэ ыкӏи тесэтхэ. Зэкӏэ сшӏэрэп зыгорэущтэу къыздэхъугъэу джащтэу ӏоф сэшӏэ. Джырэкӏэ мультфильм зэфэшъхьафэу тӏу адыгабзэкӏэ зэрадзэкӏы. Мышъэ-мышъэ цӏыкӏухэм ясерие тӏокӏ адыгабзэкӏэ къыдагъэкӏыгъах, Лео и Тиг джащ фэдэу дэлажьэх, серие тӏокӏырэхэрэ тиныдэлъфыбзэ ралъхьанэу щыт. Мыхэр зэрадзэкӏынхэм пае фитыныгъэ грантым ыпэкӏэ ащэфыгъахэу щытыгъ. Анахь сабыйхэм агу рихьэу щыӏэ мультфильмхэр тхыхэри, 100 фэдиз хъу мультфильмхэр къыдэзгъэкӏыхэрэм зафэдгъази, и уасэ елъытыгъэу, сабыйхэм агу зэрэрихьырэм елъытыгъэу, тахад, тахад, тахади, уасэмрэ сабыйхэр зэреплъымрэ нахь зыщызэтефэу къычӏэкӏыгъэхэр Урысыем шӏу щалъэгъугъэ мультсериалхэу «Мимимишки» ыкӏи «Лео и Тиг». Грантэу къахьыгъэм ишӏуагъэкӏэ макъэ тетхэным ыкӏи монтажым апае техникэ ащэфыгъ. Нэмыкӏ лъэныкъохэми адыгэ медиаплатформэр адэлажьэ, ежьхэм мультфильмхэр ашӏынхэр аӏэ къырагъахьэ, ащ пае агъэпсыгъэ ушэтын студием анимацие щызышӏыщт куп щагъасэ. Едгъэжьэни цӏыкӏу-цӏыкӏоу хэдгъахъозэ хэдгъахъозэ ыкӏи нэнаухэм зы мультфильмым еплъыхэкӏэ яшӏуагъэ екӏыщтэп, езэщыщтых. Нахьыбэ тшӏы къэсы нахьыбэ еплъыщтых, зэщымыщхэуи тшӏынэу тихьисап. Пшысэхэм атехыгъэ мультфильмэу «Тым иосыетхэр» зыфиӏорэм ишӏын зыфагъасэ. Мыр проект ин ыкӏи лъэныкъуакӏ, щэч хэлъэп бзэм изэгъэшӏэнкӏи иухъумэнкӏи мультфильмхэм шӏогъэ ин яӏ. Сусан Шэджэшъэ Азамат, къэбархэр.